Iya, pada aku minta bantu. Masih aku ni. Muane ya, apa? Bisa lah, bagi muane. Yo. Yo, tempa jo. Ni Bapak. Pada lako komi. Tara na mambela lima inde manna lo to batatta sule inde lanne. Ni tole inde tette pingguri ki benduanne. Yo, daka kalau mu mulle di bombongan, malah kami lako bisa ke murah, misi balik lako jo. Yo, yo, yo. Yo, tama tadi to. Yo, tabe. Yo, mulle di bombongan. Lako kami bisa sini lako jo. Oh, yo, tuh, tuh. Mulle, mulle, kamu dolo bang lako. Daka ke pinca. Yo. Kabel, kabel. Kabel dolo nenena. Kabel. Nama kagak kumua lagi aja tu barang mana. Yo, pelai, pelai. Karena itu dia dong. Mati nana dia dong. Iya. Yo, sibalik ke dia. Iya, karena itu dia mau usung mani. Nah. Ya, kami itu aja palang bukan ya, tak ada di lain. Iya, tenang ki minggu dari kita teh rubah apa? Yo, tabe' belanna susimo ia to. Ta' siapa talan nosok kita paling depan di dalam mai tingayo banua. Tapassare no. Ma'palopa rako to tamane pada nosokki. Yo. Iyo, passare mangami inde to atu tombio. Ma'pasolo' piki tamane mbai lako to lantang tau sokojo sia jolo to lakkian. Iyo. Parakaimi te pangkambi'mi. Ni tapiagi tawata. Bami beto pokon ni patame tangnga. Olammo. Iyo. Bessiang marga tu lan te suke. Wana. Ta'atakan na suke te tiro ne. Ianna pokon sola. Kubai kola ganna-ganna gitu. Ya, dapat.